Pinamuba ni nami, asa parjolo ma alu-alu damang tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialu-alu ho tu Amanta Debata. Antong alu-alu damang ma tu situan na torop. Mauliate ma pande nami, nunga ring tahi nami dohot dos ni roha nami dohot raja ni pamoruon nami, laho buaton nami ma di tortor nami, antong parjolo ma baen gondang mula-mula i. Uduti damang ma tu gondang somba.